أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All Badibu group 3, ŋa ali bee kontoŋ, wo koolaa m be Saŋo fanaŋ kontoŋ na, meŋ keta n dookuu ɲoo ti, n kuu keeɲoo, meŋ keta Sukay Dahaba ti, m be Saŋo kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee fanaŋ kontoŋ na a la saŋo la. M be duwaa la Ala ma a koomoo sumaya a la taa dulaa, Ala ma Ala ye wo fisayandi a bo dulaa to. Ala ma a la dimbaalu, Ala ma Ala ye i ke moo yirikinteŋo ti, Ala ma i ke hakkilimaa ti, Ala ma i ke la londoo tiyolu ti. Ala la kiilaa horomoo niŋ a barkoo to. Yoo, koolaa m be moo bee kontoŋ na, mennu be forumoo kono jaŋ, aniŋ kumakaŋ doolu moyi mennu be fo kaŋ, fanaŋ lafita puru ka diyaamu kumakaŋo doolu la, aniŋ Gambiya ka taa jaadii le. Always, nte ka a fo moolu ye ne ko saayiŋ m bala faata Gambiya ye. Gambiya diŋolu de m bala maŋ faa wo le, bari Gambiya faŋo kuŋo m bala faata Gambiya le. Baawo Gambiya, kuwo meŋ ka ke Gambiya, duniyaa kono dulaa te jee a ka ke daameŋ to niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Aduŋ kuwo meŋ be ke kaŋ Gambiya, Gambiya koolaa dulaa te jee a si ke noo daameŋ to. Niŋ i naata naa n na mansakundaa jiibee, moolu ye keloo ke meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ 1997 constitution o ɲiŋ ka a bondi. Bari hani saayiŋ wo 1997 constitution o, wo le be taama kaŋ. Aduŋ m bee ye a loŋ ne kati ko meŋ ye wo dundi, wo mu dictator, baawo moolu ka a kumandi dictator la. Moo, wo mu wo le ti, aduŋ a ye meŋ bee ke jee, wo le mu meŋ saata feeboo aniŋ a la moolu, a ye wo le ke jee. Yoo, saayiŋ niŋ n naata naa falindiroo ke n ko, puru ka feeroo bee ke ko wo dictator ɲiŋ bondi, Ala ye m maakoyi ŋa a bondi. Hani saayiŋ wo luwaa kiliŋo ɲiŋ be taama kaŋ. Wo to saayiŋ ali ŋa a jiibee de. Moo wo moo ye ɲiŋ jiibee fanfee fo ŋa ɲiŋ meŋ bondi, Yaya Jammeh le dammaa bota jee baŋ fo système o ŋa wo le bondi? No, nte ko le ko système o, wo be sabatiriŋ ne, Yaya Jammeh dammaa le bota jee. Because niŋ i naata ɲiŋ mansakundaa meŋ be Gambiya bii, i naata a kono jiibee, Yaya Jammeh la moolu mennu ye a loŋ kati ko i ye tajirinteyaa ke, Yaya Jammeh la moolu mennu ye a loŋ kati ko Yaya Jammeh laata wolu la 100%, a laata doolu la 75% bii, wo le be siyaariŋ ɲiŋ mansakundaa kono ka tambi parti toomaalu bee muumee la. Kaatu hani partiyo meŋ faŋo, i ka i faŋ kumandi NPP, bii APRC la moolu be siyaa kaŋ jee ɲaameŋ, itolu maŋ tara jee. Aduŋ APRC la moolu ye palaasoolu meŋ muta jee bii, itolu maŋ wo soto jee. So, wo to ŋa a miira falindiroo ɲiŋ meŋ keta Gambiya bii, meŋ keta kunuŋ, wo maŋ ke ɲiŋ kamma ko ka a fo ko n ka dictator bayi, wo le mu Yaya Jammeh ti, n ka wo le bayi, walla n ka système o bayi. Hani ŋa Yaya Jammeh dammaa la kuŋo bayi, bari a la, Yaya Jammeh hani saa a la mansakundaa wo le be taama kaŋ jee. Moo sonta ɲiŋ na wo, Yaya Jammeh la mansakundaa le be taama. Moo maŋ soŋ ɲiŋ na wo, Yaya Jammeh la mansakundaa wo le be taama kaŋ. I taata fannaa wo fannaa bii, ɲaatonkoo niŋ a maŋ ke Yaya Jammeh la moo ti, a ye meŋ ke wo palaasoo to, wo to noomalankoo be ke la wo le ti. So, dinkiraa, ali si dinkiraa fo baŋ meŋ ye a loŋ kati ko bii Yaya Jammeh la moolu le maŋ tara dookuwo la. Aduŋ, m bee ka a je le duniyaa kono. Duniyaa kono niŋ falindiroo keta, i ka a ke ɲaadii le? Because hani bii Yaya Jammeh niŋ a la moolu naata, Jawara la moolu, i niŋ kiliŋ kiliŋ ye dookuwo ke le. Bari niŋ ko mu 100 wo 100 kono i ka moo kiliŋ ne taa jee. A maŋ ke komiŋ 90 i ka wo bee ke Jawara la moolu le ti, 100 kono i ye wo taa, kiliŋo i ye wo taa, 10 i ye wo taa itolu la moolu kono. I maŋ a ke, aduŋ duniyaa fanaŋ bee ka taa wo le ɲaama. I jayi, ŋa UDP la alifaalu mennu ye a loŋ ko i be jee, m be duwaa la i ye siimaayaa baa kataŋo la aniŋ jaata kendeyaa. M be duwaa la Ala ma Ala ye i so siimaa la aniŋ jaata kendeyaa. I ye bataa meŋ ke fanaŋ, m be duwaa la Ala kana a ke kenseŋo ti. N na party leader, m be duwaa la a ye, a ye ŋaniyo meŋ soto Gambiya ye, Ala ma Ala Talla ye a joo wo ŋaniyo la. Wo le mu ka Gambiya, a je Gambiya be bulu kendoo kono, a je ko Gambiya, UDP ye Gambiya mara. M be n na moolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la, m be duwaa la kambeŋo niŋ ɲoo kanoo, Ala ma Ala ye a sabatindi UDP kono. Moo wo moo naata i ko i be UDP nkoolu kuŋo fayi la ɲoo kaŋ, Ala ma Ala ye i waaɲaa de, Ala la kiilaa horomoo to, m be wo duwaa la le. Baawo UDP m bee le kaaɲanta jee. Ntolu mu dindiŋolu le ti naŋ, bari kabiriŋ 1996, Wo ye a tara nte be kartoo fayi la, aduŋ n na kartoo fayi foloo ŋa a fayi UDP le. Waatoo UDP la, mennu hakkiloo be a kaŋ, UDP ye a safee Araabu kaŋo to. Araabu kaŋo, Lawyer Darboe nataaloo be jee. Waatoo wo ka jiyaa ntolu le la bitikoo kono, ntolu le ka a janjaŋ. N ka kartoŋo sikaŋ ka a dii moolu la. Moolu mennu ye a loŋ ko i meeta UDP, mennu be Darboe bala, niŋ hani Darboe ye ɲiŋ kumoo moyi le, i be a loŋ na ko tooɲaa le mu. Woto UDP mu dulaa ti, itelu be i taa fo la. Haa, moo wo moo a si a taa fo noo le, meŋ ye a loŋ kari ko be UDP kono. Moo wo moo le mu, hani meŋ dunta jee kunuŋ, a bee si a la history fo noo le UDP kono. Woto Alamaa Ala ye n jarabi ɲoo la. Ŋa patiyo ɲiŋ muta. Baawo kafoo niŋ a warata, ɲoo sabaŋ sabaŋo buka baayi jee. Bari n si a loŋ kati ko n be ɲoo saba la muŋ dalili le kaŋ. Ŋa katoo bee ke fo ka a je ko UDP ye mara Gambia la. A keta ɲaa wo ɲaa ti, a keta moo wo moo ti, UDP ye mara Gambia la. Palaasoo de, Ala le ka a dii moo la. Moo wo moo, i ko ŋaaba la kudewo niŋ maŋ meŋ sii ma, simma la kudewo maŋ meŋ sii ma, ŋaaba la kudewo buka wo sii ma de. Kaatu hani niŋ i ye a soto, niŋ Ala maŋ i deemaa, niŋ i ŋaabata, meŋ be i tenoo teema, i ka bula wo le kono. So, wo le ye a tinna, woto fondinkee mennu ye a loŋ ko i be keebaalu nooma bii, i ye bula keebaalu sinnoo nooma, ka a je ko keebaalu te i samba la dulaa to meŋ ye a loŋ kati ko a be ke la taaɲaa jawu dulaa ti. Yoo, niŋ i ye a jiibee, Gambia bii, ɲiŋ fondinkee maraloo bii, wo maŋ Gambia wati. Baawo ɲiŋ fondinkee fuloo mennu loota ɲoo la, wolu la maroo aniŋ Jawara meŋ bota jee, hani finkinte wo bee ye a loŋ ko, moo meŋ tuloo kuruta bee ye a loŋ ko wolu fatata le. So, woto UDP, nte be dandalaa ke la n faŋ na meŋ na aniŋ moolu, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be jee, ŋa bula keebaalu nooma. Baawo niŋ i ye a jiibee UDP keebaalu le ye a loo, i ye fondinkewolu bulandi jee. I ka meŋ fo, baawo a loo dulaa maŋ tara wo to. Bari i ka meŋ fo, mennu ye UDP loo waatoo mennu be a loo kaŋ, moo te jee meŋ siyo maŋ tambi sanji 40 la. Wo moo te i kono waatoo. A moo te i kono waatoo. Mennu ye a decisionoo ɲiŋ taa, moo te jee meŋ maŋ tambi sanji 40 la. So woto keebaalu mennu ye a loŋ ko i ye wo taa, i ye a dunduŋ ɲoo bulu fo n futata teŋ. Ntolu fondinkewolu mennu be jee, n si n fo kumoo loŋ, n si n jiibee feŋo fanaŋ loŋ, n si a loŋ niŋ mennu be diyaamu la, baawo Gambia mu kiliŋ ne ti. Niŋ i diyaamuta, hani i la buŋ kono, niŋ i diyaamuta bii, a ka finti le sako niŋ i ye a fo moo kiliŋ fula ye. So woto, n be moo bee tentu la, n be ali jayi la. N be duwaa la n na saawante fuloo la, Alamaa kafandi neema ke la i ye. Ala wo maarii UDP Gambia mara, a ye ke n bee ɲaa la, ŋa naa sii ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ saata. Bari meŋ be ke kaŋ Gambia kono bii, niŋ wo maŋ moo wo moo deŋ, a maŋ moo wo moo sila, haa, woto Gambia la kuwo bala ɲanta faa la Gambia ye ne woto. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali baadiŋ Alhaji Manfarin ka a fo moo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hani i ko i te diyaamu la fo i ye diyaamu. Wallahi billahi. Hani i ko i te diyaamu la fo i ye diyaamu. A jiibee bii, Yaya Jammeh jamaanoo. Niŋ i ye Yaya Jammeh too fo doroŋ, i be a too fo la doroŋ, ite ka wo fo daameŋ to, i be wo fo la dulaa le to. Bari hani i la buŋo faŋo, niŋ i be a fo la, i ka i toolu cendi. Bii wo le be ke kaŋ. Niŋ i ko Adama Barrow bii dulaa to, dulaa be dulaa to, niŋ i ye a too fo wo to, i si i ɲininkaa muŋ na i ka Adama Barrow too fo. Yaya Jammeh jamaanoo ka kuma ka moolu kumandi teŋ. Ka a fo i ye ko i ye naa, i ye naa ŋa i invite. Wo maŋ tara keeriŋ. Niŋ i ye kuu ke meŋ maŋ beŋ, i ka ɲapi i kaŋ ne fitibu walla i ye i arrest wo i ye kuu ke le. Bari a buka ke wo ɲaama ka a fo i be moolu tojoo la civilisation kono. Muŋ na wo buka ke noo? N ko dimbaa, dimbaa, niŋ i ye a bula i la jiboo kono, moo buka a fo i ye a joloŋ jee. I be moo taa la, i be a lipa kaŋ maratoo la, i ko a ye i deyi. Wo be i deyi noo la ɲaadii? Walla i ye newo kandi, fo a ye kandi, i be moo soo kaŋ la, i ka a fo a te diyaamu la. Muŋ na a te diyaamu la? I be diyaamu la le de. So saayiŋ wo system i ye wo le samba naŋ ɲiŋ kamma ko, baawo niŋ ko n be i arrest la le, i be a fo la le ko haa, i taata ka ali arrest, i taata ka ali arrest. Bari saayiŋ n si kuma naŋ ŋa a fo i ye naa ŋa i invite. Niŋ i maŋ i invite, i baŋ, i ye a jiibee muŋ ne ke la. Baawo niŋ i ye i invite, i ko i ye ko i ye i invite, i ko a ye ko i ye n invite muŋ ne la, i ko a ye ko no, n faata i la invitation o la, n maŋ lafi i ye n invite. So niŋ i naata i ye kama wo to, wo be a yitandi la moolu ko wo to, ɲiŋ la invite o maŋ ke invite ti. I ka a ke aniŋ civilisation le kono, aniŋ wo tumoo ɲiŋ ne jawuyaata faŋ puru i ye naa i arrest. Baawo niŋ i naata i arrest, moolu be a loŋ na ko i naata i arrest le, i ye kuu le ke. Bari i maŋ kuu ke, i ye i invite, i ye i sindi dinkiraa kiliŋo. Gambia koolaa mu, poliisoo a ye right soto. Niŋ i ye kuu ke meŋ, poliisoo si moo, a si i arrest noo le at any time niŋ i sobita i la kuu wo kuu la. Bari i buka i invite. Ka i invite ka taa i tocoo. I buka, baawo i ye moo bondi a yaa, i ye a samba yaa, i ye a sindi yaa, 75 hours a be siiriŋ. Tocoolu tambitoo. Wo tocoo maŋ tambi wo la. Tocooroo maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko ka moolu lippayaa. Wo dammaa ma, a maŋ ke a ti. Hani? So, kuwo ɲiŋ balafaa warata baake le. A balafaa warata baake le. Hani GRTS ye tombondiroo meŋ ke GRTS. Mamadou Diouf meŋ ye a loŋ kati ko ate ye a la dookuwo ke fo a pensonta. I ye a loŋ Gambiyankoolu ka i faŋ ɲinandi baake le. Ate ye a la dookuwo ke fo a pensonta, moo mennu ye a loŋ kati ko i be jee, wolu ɲanta naa la jee, i ye wolu sindi duuma, because of why? Itolu, wolu mu siidoo le ti, wo le ye a tinna. I ye wolu sindi duuma, i ye naa Mamadou Diouf samba naŋ jee, baawo meŋ be jee, i te wo ke la jee. Meŋ fanaŋ be jee, meŋ ɲanta ka ke la jee, i ye wo bali ko saayiŋ, n si Mamadou Diouf samba naŋ baawo ate pensonta le. Ɲinaŋ n niŋ a ye ɲoo je Farafeɲi, a maŋ suutee. N taata fo ŋa buloo duŋ a bulu, ŋa a kontoŋ, a maŋ suutee. Moro ɲiŋ Gambia ka taa ɲaameŋ de, Gambia buka taa kuu de. Wo le ye a tinna nte balafaata Gambia le, nte bala maŋ faa Gambia diŋolu ye de. Baawo Gambia diŋolu niŋ a duuta wolu bulu, joolu si finti noo le i ye taa. Bari Gambia wo te taa, wo be a noo to le. A kuyaata Gambia be a noo to le, a diyaata Gambia be a noo to. Wo le ye a tinna nte ka a fo nte balafaata Gambia le. Wallahi. It's very sad. Moolu fele be faa la, mennu ye a loŋ kati ko wolu le ye i niyo laa ɲiŋ bankoo ye. Wallahi, Sukai Dahaba la diyaamoo bii ŋa a lamoyi. Moro, a balafaa warata baake. Jee, ɲiŋ kuwo bee keta fo a banta. Biriŋ i si a fo Adama Barrow naata power, nte nene maŋ a moyi a la diyaamoo kono. Hani waatoo meŋ coalition be kafuriŋ, a ye Solo Sandeng ɲolu too fo, Solo Sandeng niŋ a la moolu, Sukai Dahaba ɲolu niŋ i la moolu, a ye i too fo. N nene maŋ a moyi doo to. N nene maŋ a moyi doo to. N be a moyi Sukai Dahaba, a ko 10,000 Adama ye wo le dii a la. Anduŋ wo fanaŋ, a ye wo dii a la ɲaadii, moolu le ye a forcer, wo le ye a tinna, niŋ wo nte a faŋo dammaa dammaa te a dii la. 10,000. Moo mennu ye a loŋ kati ko ali te a kooli la wolu le yeloo kono, ite taamatoo le kono bii. Ite be mansakundaa kono bii. I niŋ i la musoo niŋ i diŋolu, ali be a enjoy la, kantara ali be i nooma karoo bee la tuu. Moolu mennu ye a loŋ kati ko i ye wo bataa soto, ite naata naa wo soto, ite naata naa wo taa. Moro. Moro, wo ka ɲina wo maarii ɲolu la de, Moro, n be wo ke la kuu doo le ti de. Bari wo faŋo ko dii, muŋ tuma le suwo kuuta sako n te ɲoo jaŋ. Usumani Sow maŋ a faa a ye. Wolu doodoo maŋ a faa a ye. A la meŋ marata kibaaroo ke ɲaama bii, wo musoo meŋ be jee, Something Bojang, a maŋ a faa Barrow ye. Niŋ i naata naa bii, hani a ye mennu ke defense minister ti bii, wo maŋ a faa Barrow ye. Coalition a maŋ a faa a ye. I si i konti le fula baŋo, ite faŋo hakiloo ye bo moo doolu la. Ɲiŋ ɲaatonkoolu bee, tu hani ɲiŋ vice president meŋ be jee bii, coalition a maŋ a faa Barrow ye. Coalition o kono, a maŋ a faa Barrow ye. I si a fo Barrow ate kuŋ kiliŋo le mu a niŋ a la musoolu. Aniŋ Dusanoo ɲolu, aniŋ others. Bari i ye a loŋ wolu fanaŋ faŋo, wolu be opposition o le to. Wolu maŋ tara, Seeku Mbaalo meŋ ye a loŋ kari ko a ko, Barrow mu macuudi le ti. Macuudi wo le mu joŋo le mu, ate te bula la joŋo nooma. Wolu doodoo maŋ kartoo faa Barrow ye. A niŋ a la family bee tu. A niŋ a la dookuumaa meŋ be Amerika, a be diyaamu kaŋ saayiŋ teŋ. Ka a fo IG ye ko pour a ye feeroo ke a ye ɲiŋ muta. Kaatuŋ ko ate ye kuwolu le misaali mennu ye a loŋ kari ko sawu niŋ duniyaa niŋ laakira teema meŋ be jee. Kaatu sawu niŋ bankoo wo si sutaa ɲoo la le. Baawo i si taa noo santo le i ye jii naŋ. Bari duniyaa niŋ laakira niŋ i taata woto i buka naa. Duniyaa niŋ laakira teema. Itolu, wolu la misaaloo te kiliŋ yaa. Wo faŋo niŋ a la family bee maŋ a faa a ye. Hani radio station o doo be jee. N ɲinata a kewo la, bari a bota Ndunku Kebe le, a be Amerika. Wo bii, wo fanaŋ faŋo maŋ a faa Barrow ye. Jee, Moro, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ kari ko i ye i niyo laa Barrow ye, i ye kuwo bee ke Adama Barrow ye. Ka naa wolu bee bondi palaasoo kono. Niŋ a maŋ mennu fanaŋ bondi jee, a ye wolu bee jamfandi mansakundaa la. A ye i bee fintindi banta. Moolu mennu ye a loŋ kati ko wolu laa la. Adama Barrow be wo leetaroo karaŋ kaŋ waatoo meŋ na duniyaa ye, duniyaa ye naa a maakoyi. Ɲiŋ moolu meŋ be a bala bii, niŋ wolu ye a muta, i be a faa la le dak, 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 dak. I si a faa, i ye a la family bee faa. Wolu laa la. Lamin Kuyini Jammeh ɲolu mennu ye a loŋ kati ko, wolu taata kampeeɲoo la dulaa bee to le pour Yaya Jammeh ke kiŋ ti. Yaya Jammeh pour wo ye ke kiŋ ti. Bii wolu le ka moo neŋ Adama Barrow ye. Wallahi Adama, a faŋo ye meŋ fo to wo le mu a ko muŋ tuma le suwo kuuta sako n te ɲoo je la. Bari Adama Barrow ɲanta hakkili tu la baake Gambia diŋolu to le aniŋ Gambia faŋo. I ɲanta hakkili tu la Gambia to baake, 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 baake. Niŋ i ye miira niyo ka kuyaa baake. Moolu bota naŋ daameŋ to, aniŋ moolu be daameŋ to bii. Coalition faŋo kono bii jumaa le be jee? Yoo bii, janniŋ i be a fo la carte 2021 carte fo kara, n ko coalition moolu, i ye wolu bee bondi, niŋ a maŋ ke Hamat Bah dammaa. Hamat Bah koolaa moo te jee, coalition moolu, i ye a bee le bondi tuu. It's very sad, a nii kuyaa warata baake. Bari Alamaa Ala ye Gambia moolu sawoo londi. Haa, moolu la bataa Ala kana a ke kenseŋo ti. Niŋ a tara moolu ye ŋaniyoo fayi, ŋaniyoo ɲiŋ ne ka kodoo bondi, ka suutoo diyaamoolu ke, aniŋ ka kuwolu bee ke, ko ɲiŋ ɲaameŋ naa joo la teŋ ne. Aniŋ Ala si naa naŋ kiitiyo tewo to meŋ be seneyaa la moolu bee ye a je. Wallahi. A balafaa warata, nii kuyaa warata, komi ŋa a fo ɲaameŋ. Niŋ i siita i ye Gambia jiibee, fo balaa ye faa Gambia. Niŋ i naata naa Senegal niŋ Gambia teemoo jiibee. Baawo party leader ko banku fuloo teemoo, security moo kana diyaamu a la. Bari niŋ i naata naa ɲiŋ teemoo jiibee, Senghor ye meŋ kata, fo a bota jee a maŋ a soto. Abdou Diouf naata a kata fo a bota jee a maŋ a soto. Abdoulaye Wade naata a kata a maŋ a soto. Macky Sall naata i ye a laa a palaatoo la ka a sika. Niŋ i naata naa wo faŋo faŋo jiibee. Baadiŋolu, ali ŋa sii ŋa n faŋ koroosi baake, ŋa n faŋ jiibee baŋ. Gambia ka taa ɲaadii le, aniŋ Gambia moolu ka taa ɲaameŋ. Nte de, nte, moolu sotota ɲiŋ joint o, Fabakary Tombong Jatta ɲolu siifaalu ye kumakaŋo meŋ fo Adama Barrow ye, ka taa Seedy Njie ɲolu aniŋ others, Lamin Kuy niŋ Jammeh ɲolu. Wallahi billahi, niŋ nte le ye wo fo Adama Barrow ye, niŋ a ye n taa, nte soŋ na a taa la. Niŋ a ye n kumandi palaasoo to, n te a taa la. Hani. Kaatu, i si ke ɲaa wo ɲaa, wallahi, fo luŋ doo i faŋo si i miira, i ye i laa naŋ kaŋ wo luŋ, i te suutoo sii noo noo. Ɲiŋ kodoo, ɲiŋ palaasoo, ɲiŋ be jamaa le duŋ na jahannama to. Wo le ye a tinna i ko mansakewolu niŋ Ala la kontiboo, i ko moo buka maabee wo to, buka ke moo ɲaa dammaalu teema, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Anduŋ a ɲanta ka ke wo le fanaŋ ɲaama. Gambia la kuwo be temboo meŋ to bii. Because hani i maŋ lafi ka diyaamu, niŋ i ye i miira kuwo doolu la fo i ye diyaamu. Système meŋ be ke kaŋ Gambia kono bii. Nte wo maŋ a loŋ de Adama Barrow ate ka i miira ɲaameŋ. Baawo ite niŋ moolu mennu siita, ali ye seeloo teyi, doolu ye konko, teeraŋo dedaa, doolu ye daabaa dedaa, doolu ye faŋo dedaa, doolu ye konko du maloo, yoo, doolu ye murubaalu dedaa. Doolu ka a fo murubaalu, doolu ye wo dedaa, doolu ye daba faloo dedaa. Ali siita, ali ye seeloo taa, ali ye seeloo teyi. Doolu la wo daba faloo ye doolu seyi, wolu faata jee. Doolu la teeraŋo kuŋo teyita. Doolu ye i faŋ barama dookuwo kono, a tara i maŋ a kalamuta. Atolu ye naa naa wo seeloo bee teyi, ali ye a bee jurumoo jani, ali ye a koora, ali ye a senoo ke jee, ali ye daba faloolu taa ka a bee kuboŋ, ali ye wo bee dookuu fo a ye baŋ fereŋ. Saayiŋ feŋ wo feŋ te jee fo saayiŋ ka naa domo jee, mooroo ite ye naa naa muta. Mennu ye a loŋ kadu ko, i ko atolu ɲiŋ kunkoo ɲiŋ ali te a sene la bii, ali te a sene la saama. Ali ye a sene ko fanaŋ, ali te jurumoo jani la jee bii, ali te jurumoo jani la jee saama. Fo a jarita moolu kuŋ kasi, moolu faata wo kuwo kono, moolu la diyooraŋo tiɲaata wo kuwo kono. Ali ye naa naa wo tiyoo saŋ, ali ye a samba basikiloo to, saayiŋ feŋ te jee fo kodoo muta doroŋ, i ye wo moolu mennu ye a loŋ kari ko i ko atolu te wo nafaa soto la, i ye naa naa i ye wolu samba, i ka kodoo duŋ wolu le buloo, i ka kodoo talaa moolu la, i lafita ka a dii meŋ na. Mooroo, mooroo, ali ɲiŋ kuwo miira, a balafaa diminta de. Wallahi billahi, niŋ i ye i miira faŋ fo i ye balaa fayi Gambia ye. Kaatuŋ Gambia koolaa ɲiŋ te ke la dulaa to. Haa. Gambia koolaa ɲiŋ te ke la dulaa to, baadiŋolu. Niŋ i ye i miira, i niyo ka kuyaa baake le. N ko, hani kitaaboo ye a fo le ko hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Fo ɲiiɲaa joo maŋ ke ɲiiɲaa le ti baŋ? Hankaŋ ɲiiɲaa joo mu ɲiiɲaa le ti. Bari moolu ye i la kuwo bee ke teŋ. Moolu ye i la kuwolu bee ke teŋ, moolu ye i niyo le ye, Mooroo, ite ye naanaa sii, Nafaa ye naanaa sii. Hani wo moolu si muŋ ne ke ite la? I ɲanti hakiloo loo la le ko, haa, nte niŋ ɲinnu tambita dulaa jaŋ ne de. Nte be jaŋ, nte be naa ɲiŋ positionoo to, nte niŋ ɲinnu tambita kuu koleŋ baa le kono. Mooroo, i ɲanta le i hakiloo buloo la. I si muŋ kuu ne ke i la? Wallahi niŋ doo taa i ɲanta, niŋ i maŋ doo taa i ɲanta doo taa la. Bari mennu ko ite te wo kunkoo ɲiŋ sene la, i ko ite seeloo faŋo tee la muumee ke niŋ i la jooraŋolu bee mu, ali naata naa ke fo saayiŋ ali taata basikiloo to, kodoo ɲiŋ, mennu ko taa ke le, wolu le ka kodoo dii ɲiŋ moolu le lafita ka a dii mennu la. Mooroo, ɲiŋ kuwo ɲiŋ diminnaa wara baata le. A diminnaa warata ɲaameŋ, a barafaa warata wo le ɲaama. Sukai Dahaba jiibee, Alamaa kafariŋ neema ke la a ye. Sukai Dahaba la Kalma Revolution, niŋ i ye wo lamoyi waatoo, a be fo kaŋ waatoo meŋ na, aniŋ bii a be ke kaŋ, bii meŋ be taama kaŋ, wolu janfata ɲoo la, wolu ye naa saasaa fo i ye faa dak. Mooroo, i la ɲantoo meŋ faŋo ɲantoo ti, i maŋ wo soto noo. Moolu mennu ye a loŋ kadi ko i maŋ a tuku, i maŋ a melu. Kaatu bii, ɲiŋ mansakundaa kono meŋ be jee bii, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa kono meŋ be jee, ɲiŋ high positionoo meŋ bee be jee bii, niŋ a maŋ ke ate kuŋo ti, aniŋ few people, moo te jee coalitionoo meŋ ye kartoo fayi Adama Barrow, a moo te i kono. Fabakary Tombong Jatta maŋ a fayi a ye. Seedy Njie maŋ a fayi a ye. Umar Jallow maŋ a fayi a ye. Fenke, a tondi, Tankara maŋ a fayi a ye. Chief Justice maŋ a fayi a ye. Yoo, aniŋ jumaa koteke? Duniyaa fanaŋ, duniyaa daa wo daa bee ka taa wo le ɲaa. Sako moolu mennu ye a loŋ kadi ko TRRC naata jaŋ ne, i ye meŋ fo i ye, moolu mennu ye a loŋ kadi ko, ko maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la, ŋa a je le wolu le be dookuwo ke la. Mennu ɲanta dookuwo ke la, wolu maŋ tara dookuwo ke kaŋ. So, woto ɲiŋ TRRC, nte maŋ a miira nafaa wo nafaa be a la. Yoo, niŋ saŋo keta meŋ keta victimoolu, moo faata i kono, a ka Gambia dinkendoolu bee le niyo kuyaa, a ka Gambia dinkendoolu bee le sunu, Gambia dinkendoolu ka a je le ko i ye dookuwo meŋ ke 2016, a keta i ye kenseŋo le ti. Wo bee ka a je, Gambia dinkendoo bee ka a je wo le ɲaama. Baawo moolu mennu ye a loŋ kati ko itolu le ye a tinna fo TRRC siita bii, wo moolu wolu le be palaasoolu to. Yoo, President Barrow ka tombondiroo ke ɲaameŋ, hakkilimaa wo mu hakkilimaa, anduŋ i ye a loŋ ka hakkiloo bee la le, ite ka i miira, i buka i miira moolu la hakkiloo la, fo faŋo la hakkiloo la. Ali a jiibee baŋ, President Barrow, walla Adama Barrow ka tombondiroo ke ɲaameŋ. Ali a jiibee doroŋ, ka bo ate faŋo kuŋo bala, ka bo ate faŋo bala, fo ka naa fo last tombondiroo meŋ a ye a ke ɲiŋ kariŋ kono. Ali a jiibee a ka tombondiroo ke ɲaadii le. Fo wo niŋ a tara n ko human right be bankoo kaŋ. So, fo a ɲanta ka ke wo le ɲaama baŋ? Yaya Jammeh ye a ke jaŋ ne, moolu ko Yaya Jammeh, a ka siyo doolu le be jee, a ka wolu dammaa, dammaa, dammaa tomboŋ. High positionoolu, wolu dammaa le ka ke jee. Niŋ meŋ be high position na, ite ka ke jee le ko juburulaŋo. M maŋ a loŋ fo doolu ye juburulaŋo loŋ. Juburulaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ kunoolu ka siyaa walla sewolu ka naa kunkooro walla faroo to, i ka funtoo dedaa ko moo, i ye a londi jee. So, kunoolu mennu faŋo bota wo kalama, wolu ka naa le i ye loo a kaŋ, i ye i buwo a kaŋ. Bari niŋ kunoo doolu ye a je walla sewo doolu, ka a muta le ko moo le ɲiŋ ti, wo tuma a maŋ ke moo ti, ka a fo le juburulaŋo. So, waatoo Yaya Jammeh be jee waatoo meŋ na, the same thing wo le be jee. Niŋ i ye i ke place baa to, bari ite ka tara jee juburulaŋ, kaŋ te i daa la jee. Anduŋ the same thing, system wo le be taama kaŋ. Wo le ye a tinna nte victimoolu, n ka a fo i ye nak ali heekaru waatoo dooniŋ be diyaamu la, because niŋ i ye a jiibee Yankuba Touray, i ye Yankuba Touray soroŋ meŋ kaŋ, a maŋ ke daliili ti, i maŋ ɲaŋ na ka a soroŋ a kaŋ. Victimoolu, ali si ali hakkatu baake, moo wo moo taata ɲiŋ audio moyi. Baawo Yankuba Touray i ye a soroŋ meŋ kaŋ, a ko, itolu luwaa ye sansaŋ ne ka a fo ko i maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Ɲiŋ luwaa maŋ ɲaŋ na kuu ke itolu la. Anduŋ wo luwaa kiliŋo le be taama kaŋ Gambia kono. So, muŋ ne ye a tinna Yankuba Touray be a soroŋ na wo ɲaama? Woto semboo ye wo le jaayi a kaŋ, bari a maŋ ke luwaa ti, because niŋ a tara Yankuba Touray be bamburiŋ luwaa meŋ kooma, constitutionoo kono i la luwaa ɲiŋ meŋ be jee, niŋ i ye wo ban, Yankuba Touray la wo ka a fo ko a be laariŋ meŋ kaŋ, wo maŋ ke tooɲaa ti. Woto saayiŋ muŋ ne be a tinna ɲiŋ luwaa doolu be taama kaŋ? Ŋa a miira woto ɲiŋ luwaa, 97 luwaa bee ɲanta le ka faa. Luwaa bukoo meŋ be m bulu teŋ. Hakkilimaalu, n ka meŋ fo, wolu be a understand la, n ka meŋ fo. Muŋ ne ye a tinna n ka a fo ko i maŋ ɲaŋ na Yankuba Touray death sentence la, i maŋ ɲaŋ na ka a ke. Because i ye a ke daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la jamaanoo to, maroo waatoo to, i ye kuwolu meŋ ke jee. So luwaa le muta. Bari saayiŋ wo luwaa kiliŋo itolu, wo le be jee ka a fo ko, itolu ɲaatonkoolu, feŋ maŋ, i maŋ ɲaŋ na i ɲininkaa la, anduŋ i maŋ ɲaŋ na diyaamu la, meŋ keta itolu la jamaanoo la, wo ɲanta ke la zero ti. Wo luwaa meŋ be taama kaŋ jee, hani saayiŋ wo luwaa be taama kaŋ, woto semboo ye wo le jayi Yankuba Touray kaŋ. Semboo ye wo le jayi Yankuba Touray kaŋ de. Baawo niŋ i ye a jiibee Yankuba Touray niŋ melu ye dookuwo ke bii, niŋ moo 100 le mu, 85 bee be dookuwo ke kaŋ ɲiŋ kafoo kono kotek. Anduŋ wo luwaa kiliŋo, hani saayiŋ wo le be i bulu jee. So, n baadiŋolu, fo moolu ye taa hakkiloo la de, anduŋ Gambia la kuwo ye n balafaa le de. Haa, Gambia la kuwo le ye nte balafaa, Gambia diŋolu la maŋ balafaa de. Gambia wo le la kuwo ye nte balafaa.